Syukurin lu, jatuh lu. Makanya lu kalau naik motor hati-hati. Belum lu berdua lu. Bang. Bang, karena gua tai mulu. Sama. Syukurin, makanya kalau naik motor hati-hati. Situ jalannya nggak hati-hati. Situ kakinya. Itu kan nendang. Kan dia nendang. Woi, Bang. Keren ya? Kiprol, kiprol, kiprol. Bagaimana? Ya, iya. Cing, cing, cing. Sabar, sabar. Cing lu. Ingat ini. Eh, kiprol. Kiprol, and action. Coba lu ngomong. And action. Bang, emang sebenarnya mau ngomong apaan sih? Sampai mati lu. Nyangkut di sini. Keren. Sebulan. Ya dari mana? Lu jalan dulu. Buka dulu, Udah jalan dulu dah. Buka dulu, buka dulu. Sero, Ngapa? Ngapa sih orang lagi nyap? Biar aku aja yang nyapu sayang. Kamu istirahat saja. Saro, udah Saro. Apa lagi? Udah pokoknya Saro mah. Tuh. Aku udah tahu apa yang kamu bilang. Kamu baik banget sih. Yang bersih ya. Iya, Saro. Katanya bantuin nyapu, tapi masih banyak sampahnya. Katanya mau dirapiin, masih begini-begini juga. Katanya mau bantuin nyapu, mau bantuin ngelap. Taunya dia di sini, molor. Lihat aja lu, gua kerjain lu ya. Banget. Kok gue jadi tidur di atas ganteng ya? Ya gila. Kok gue bisa tidur di atas genteng sih? Ya gila. Gimana ceritanya nih? Aduh, panas banget lagi. Saro, Saro, tolongin gue Saro. Ya gila, gimana nih Saro? Ya gila. Ngeri banget dah. Saro, hai Saro. Loncat! Kan gue lompat ini. Rontok bisa tulang gue ini mah kalau lompat. Pokoknya kita harus dukung nih Nyapres sebagai ketua tongkrongan nih. Kita buat konspirasi. Setuju, Pri. Lagian apa kalau mau mulu mah gimana ya gitu ya? Iya, gue males di bawah kepemimpinan Bang Marco. Tadi selalu dikasih ilmu biologis doang. Waduh. Pada ngapain sih lu? What you doing here, all of you? Lu ngebelot dari gua, hah? Bertiga, hah?